Ta bay ta nos prome evento cu nos ever haci y hopefully ta bay tin mas di esaki. Dus, Conta nos un tiki di e actividad aki, con e ta hinca den otro, con ken a bin cu e idea? Bon, e idea eigenlijk un amiga di nos a bin cune, Irela, anto el a acerca ami, Vanessa y hunto cu Jessica, door cu nos ta den e mundo di futbol, anto el a dicidi di acerca nos, wak kico nos ta haya di su idea. Asina nos a meet hunto, anto e idea eigenlijk ta Parents League cu e normalmente e mayornan semper ta esunnan cu ta dedica nan tempo y nan energia den nan yunan, den nan deporte, y nos a bisa ban switch roles awor aki, ban laga e mayornan bisti zapato di e muchanan, di nan yunan, anto asina e yunan na banda ta apoya nan mayornan. Anto e meta di e organis e evento aki eigenlijk ta pa motiva hende pa ta mas envolvi den e deporte di Aruba. Awor aki nos a cuminsa cu e concepto di futbol, pero hopefully ta bay tin mas di eventonan aki den diferente deporte manera beisbol, tennis, pa asina crea un comunidad den nos deporte. Dus cu nos comprende e mayornan aki cu nan yunan ya caba ta hunga futbol, e mayornan aki ta bay subi e veld y hunga bala. Si, corecto. Dus ta basically tin awor aki ocho club cu ta bay participa, anto cada club tin muchanan cu ta hunga den nan team, anto e mayornan cu ta apoya nan, cu ta steun nan den e deporte aki ta bay subi veld e bia aki y e muchanan ta bay ta den e ambiente. Ki dia e fechanan aki lo ta y cua ta tur e clubnan cu lo forma parti? E ta bay ta riba 22 y 23 di juni. 22 ta e evento pa e mamanan, anto dia 23 ta pa e tatanan. E ta bay ta full un tournament, ta bay tin semifinals, anto bay te cu finals, anto asina nan ta scoge e ganador di e evento. Y mi kier a menciona tambe ta bay tin un friendly match entre KPA cu Brandweer, cu tambe ta bin cu hopi ambiente den e stadion, dus hopefully e ta bay ta uno exitoso. Y prome mi kier a bisa danki, danki na tur esunnan cu ta envolvi den e evento aki pa make it happen. Y tambe hopefully cu esaki ta bay duna motivacion na tur mayornan, pero tambe e clubnan di Aruba pa siña cu hunto nos por haci hopi mas den e mundo di deporte. Aruba awor aki falta hopi atencion den deporte, poco poco bo ta mirando cu esaki ta bayendo mihor y mas mihor, dus hopefully esaki ta un esfuerzo extra pa crea un comunidad unda cu nos tur ta uni anto pa focus riba e deporte di Aruba. Well, e tabata uno exitoso y nos ta hopi contento cu e cantidad di mayornan cu ta presente awe hunto cu nan yiunan. Y ja, tur hende ta excited, nan a cuminsa bisa caba ta nos ta bay cu e copa, dus nan tin nan pari fanatico akinan awe nochi. Bo por duna nos un update riba e lista? Si, den e liga di mamanan, Pool A nos tin number 1 RCA, number 2 Nacional, 3 Estrella, 4 San Luis y den Pool B nos tin 1 Bubali, 2 Dakota, 3 River Plate y 4 La Fama. Y den e liga di dads nos tin den Pool A number 1 Bubali, 2 Dakota, 3 San Luis, 4 River Plate y Pool B 1 Nacional, 2 RCA, 3 La Fama y 4 Estrella. Esey ta bay ta nos teamnan cu ta bay participa dia 22 y 23 di juni.